tikulandireni kulikonse kumene muli pano pakanema wanu wa GPS program ija ya Visual Radio. Langa dzina Daniel Philip Chavula, Mr. Billionaire abweranso. Ande munasowaru zimatero ndithu malingana ndi mmene zatekino mumazidziwira sikino inasautsa kwambiri osakhala TV ino yokha komanso TV eno ochuluka muliro muno ndifake zinapangitsa kuti musamathe kuonera kanema uja momwankonda, koma popeza mulungu ndi wamkulu watitsekuliranso khomo tikutha kuonana kumvana tili pano. Ndipo lero sindilidekha ndilinso ndi mzanga uyu azitchule yekha dzina. Langa dzina ndi Elena Tembo. Tikutero kuno ku GPS ndipo pamakina pali Romeo Khazika amene akuonetsetsa kuti china chilichonse chikhale bwino. Monga mwa nthawi zonse kuna Visual Radio ya lachitatu timakhala ndi nkhani zochitika malo osiyanasiyana, midzi, milaka, majombo chakomwe uko kukachitika zinthu timazitenga zimene kuzibweretsa kuno kuti ayi anthu tazizukutani zimene zitazionani kuti kodi ndikona iti imene ikuonetsa kunena kuti tingathe kukonza kapena tingathe kuyikapo ndemanga, ndikona iti imene ife tingathe kulankhulapo. Kukuchitika zambiri mu dziko kukuchitika zambiri nanji pano tekinoloji kuthamanga, anthu tikungozionera mwachangu mbiri mmafoni muzafika kale. Nde kwachitikanso zina ndifake tabweranso pano kuti iyayi tikagawanenso anza nde tisananene ndithu mutu umenewo timakhabe ndi kanthawi kamene timaponya kanyimbo kaye. Tikaponya nyimbo nde timabwera kudzapereka mutu wa sabata ino, sichoncho kodi nzanga Ndimene zimakhalira nthawi zonse. Ndimene Vinakaye kenako basi tiyamikire si zikuchitika kapena kwanu sizikuchitika. Zikuchitika Ukuso zilipo konse kwa jawaso zilipo kwani kuja uso amene sizikuchitika tete yafuse kuti kodi muli kuti kweni koma zikuchitika. Ndipo zino kamaziona kuti koma muti kumalawi konkono dzuwa likuswa mtengo kumalawi konkono anthu kuthamanga nayo mfuti mopanda mantha kapena mwina ndi filimu umaziona ngati mmafilimu. Nde tikatero tikazimva mmene tanena timabwera nazo tateni tingomveraniko ni kanyimbo ka Lede Aika featuring Malinga. Tateni timvere kameneka. I'm losing control. Snap them balls. Need I let you get to sleeping go? Elo tisenza bazooka. Grooving taka nika kuzuka. Wakumpoto nine simfukwe. Sisi zama members ituluke. Every day is weekend. Wanna be so far away. Sindikalaba easy. I don't wanna shy away. You and the kanke bango. Speeding little chola masho. Oh yeah, sissy balo. Worry not lelo tigona bando. Mwakaya, lelo rirumpa mwakaya. Tima mwakaya, kaya udeni rizala. Mwakaya, lelo rirumpa mwakaya. Tima mwakaya, kaya udeni rizala. Sekunda likukoma kaya mama tikagone kulikoma kukaya mama chama vina bwino utayabawa lelo ti usambatu ngatishawa lelo osangalala ndife mawaso akuti masiku ano ukumawaso pabwela tenge ice ndi maglasi ajini kabena amaso soba manu kututela chesa tabwelsa mabadi babili ya blesa kuflexa pamalo timapepeta ndemesa ife ochima mpake tuzipepesa
kanyimbo kabwino kameneko ka Lady Aika mwakaona bwanji. Aya kanyimbo kamene katu ndithu iyayi kopasa chidwi ndithu ngasufuna uvina ndithu uponyabe ndithu kugwedizabe kathu Mori mwakamva bwino. kopya Nzangali apayo. Nzangali apaya kuti wakamva bwino nanga inu kumeneko. Mwakamva bwanji kanyimbo kameneka. Ayi ndithu ndi kanyimbo kabwino, kanyimbo kotsekemera. Kanyimbo kuti kamamveka iwe nkumati nsadzafe. ndikuzani Modi nkumadzifusa wekha uli nkati movina ukuchola koma muri ndzafa ineyo. kanyimbo kamene kanzaka siye akuvina ena Ayi kanyimbo kokoma ndipo enanso akudabwa tsono nyimbo timuona ngati tionera Mesa TV iyayi tikuti Visual Radio muja zimakhalira moja kuti ndi wireless komano aulutsi muzaona komano ndi zomwe zija za ku wireless zomamva zangosiyana kuti aulutsi muzarani muzaona chifake tikuti Visual Radio. Tikafuna zoonerazo ndi kuti tidikire chamma 5 koloko umo kuli music arena imene makhala nyimbo zambiri. Tikumane kumene koko ndi kuli nyimbo zosati za masewera kufikira nsomawa ndi lisakelo pamakhala nyimbo kutsangalatsani komano Visual Radio zimakhala zomvera. Mwina nkutheka ena mwangu chuna kumene imeneyo ndi GBS program imene timati Visual Radio. Mutu tsopano kodi ndi unene kapena ayinene unene ni bwinobwino umveka bwinobwino koma usati ndingotanthauzira ndisavutike kunena bwinobwino mutu koma ndingotanthauzira. Kuli nkhani kuseliko kuli nkhani zachitika zina malingana ndi mmene zikuchitikira mu dziko muno. Nkhani yachikondi yavuta imavuta nthawi zambiri koma pano pazawonjeza mwina ifa chakuti tekinoloji yapita patsogolo tikumazionera pafupi komabe kuchita compare ndi kalero zawonjeza ndiyeno uku mzibambo wina maboma mati walira ching'ang'adza wina ching'ang'adza walira ching'ang'adza amene inde yayi wazona nde walira chifukwa cha mkazi wake zomwe anamuchita. Munthuyu adatenga mkazi wake adakumana naye mtown muno khala naye munchitira china chilichonse chofunikira. Kufikira tsiku limene anali atapangaso zinthu zazikulu ndithu zamphamvu komano ali mkatikati mogwira ntchito musiya mkazi wake pakhomo akumwerera mati analandira foni unena mkazi wako ali kuno kumeneko kuli kuchani ku lodge. Mkazi wanga zosatheka adzazionereni nokha anakapezadi adunawo kumeneko kusadapirire kumakhala malamulo kuti munthu akuyenera kuti adikire kaye koma isanapirire kumoloka mvumbulutsa kumeneko nzake ali ndi kasiketi kokha. Ali kaya kandiloko kaya timaripiti kuti katimati chani zachitika zimenezo. So mzibambo adalira dzuwa likuswa mtengo ndipo lankhula kwake anthu makomenti tsopano akunena kuti ndi bwino akazi umakarenga kumudzi. Ndi statement yakuti ndi bwino mkazi kukakwatira wakumudzi kodi ndizoona kuti mkazi wakumudzi ndi amene ali wabwino komano ena ali ndi nkhawa kunena kuti mmene zikumvekeramo asizikuveka bwino chifukwa chonena kuti mtaundi munonso anthu akazi amene ali mtaundi adachokeranso kumudzi ambiri mwa iwo ndekamati kuti ndi bwino kukakwatira kumudzi mutanthauzanji nde inu nkhani imene mumayona bwanji. Mwina nkutheka iwo akunena kuti mkazi amene sanazindikira adakali kumudzi akupanga chikhalidwe chakumudzi akuti bolani ameneyo kodi ndizoona zimenezi funso tuli kutero. Nanga inu kumene mwakhalako mukuti bwanji. Nambala yake ndi imene ili pansi pakanema wanuwo. Mukayiona nambala pansi pakanema wanuyo inuyo ingurumizani message kapena kuimba phone kuti patsani ndemanga tima SMS kapena kutiimbira kuti ndemanga yanu ndiurani kodi ndizoona kuti ndi bwino tikakwatire kumudzi ifazi bambo tikakwatire kumudzi kapena bolaniso na mtawuni muno inu muri bwanji. Ndiyeno tisadapereke kwa inu mukulingalira tsopano mukuyang'ana pamene pali foni mukusungunula mabando ayambe nkhani ndi amene ndili naye pano eleno iye timve kuti kodi zikumubvekera bwanji malingana ndi mmene zinthu zikuchitika. Fazi bambo akulira
muyankhula bwanji azimayiso akulira atu nde mutibweretsere nkhani ya azimayiyo chifukwa atibweretsera ndi azibambo nde azibambo akuti nzathu wavutika uyu ndi bwino makatenga mkazi rikantenge na phiri tsopano Elena nkhani imeneyi iweyo ndemanga yako ndiyotani kodi ukugwirizana ndi azibambo wako kapena kuwatsutsa kuti iyayi iweyo tafotokoza ndemanga yako? Nkhani si kwenikweni kuti ndikatenge mkazi wa kumuzi nde mwina mkazi wa kumuziyu nde azapange zabwino ndisiye wa mtaunimo neso wa kumuziyo aliso ni maganizo ake simukudziwa kuti wa kumuziyo akuganiza chani simukudziwa wa kumuziyo kuti mwina sichipoti sali exposed mwaona akabwera ku mtauni muno akazakumana ndi aneba ena ake amuuza ife kuno timateye ndeti Yesu azapanga santauni. Oho. Kusonyeza zoti munena kuti ngakhale tikanyamule kumudzi ife azibambo kumbweretsawa parauni pano akumana ndi maneba wa afotokozaso zofanana ndi zomwezo kuti mtauni muno timakhala ndi mastyle koma nkhani ndiyoti ungompeza munthu woti ndi nkhani yoti kumpeza munthu amene ali ndi chikhalidwe basi chikhalidwe amene ali ndi chikhalidwe kali kumuzi kali ku town chifukwa to muzinena bwino chikhalidwe ichi chifukwa chonena kuti anthu amene akugwidwa ulendo uno ndi anthu achikhalidwe yawo kuti anthu samaganizira koma ndikuti ikamati 5 koloko kwankhaza kuti pakhomo chicho sakonzekeratu zamadzulo zili bwinobwino angodikira kuti imakwana mwina cha masikisi akonyeka poto kaya iwo chilichonse amagwira pakhomopa eti kalikonse amapanga sayendayenda sadabwereko usiku koma ndi amene wakupezekawa amagwada popereka madzi enano mumati zinatha zimeza kuti nokhala pa mpando nkwauza kuti samba ichi chakudya the food is ready atizogwada nzachimidzi ulendo ndi ameruwane nawo amakhala kuti kugwada koma ndikuti moni ukufika abambo kajekete kwavula kwayikirapo cheni ndayika madzi to dad agwidwa ndi ati ndemo kamati chikhalidwe tsono chitikati chikhalidwe ndi munthu oti munthu aliyese amakhala ndi ma principles yake chabwino kunena kuti ineyo ndakwatira amunanga ndi ati ndi amenewa zingavute zingatani ndi ndani ndi amenewa susunthika ndi china chilichonse umakhutisidwa ndi mmene mamuna akwalili kali nazo kalibe kanthu otani umakhutisidwa sonzati wekha unazipanga chikhalidwe tsopano kuti ineyo za 44 pampando wa vote ntatsike ndi zimene zayi ndikulowera uko umakhati chikhalidwe chikhalidwe chimenecho chikhalidwe tiziti mwe chikhalidwe labwino azikukwanira amuna ako uzikhutisidwa na uzikhuta nawo kukhutisidwa ndi amuna ako ndekuti suphocholaso chabwino ndenda amene akufunikawo komano ndangasizi mwezi uchitikazi zonena kuti sungathe kuzindikira mwina ari maprofeti kapena achite kunenera komanso tikuonanso kuti maprofeti akapanga profesa udzakwatira nawo wakuti pezeka kuti munthu amene uchayuso banja lakathaso ndewe kasoma dabwa kuti tsono ochokera kwa mulungu uyu zokhala bwanji panopa pakungochitika zinthu zambirimbiri alese kwawo taonako ife anthu akunena kuti akutero ndi aprofeti ari uyu ndi mkazi amene anandikonzera mulungu ndiye kudabwa ari zaka zitarosa kwana anthu ajarani banja latha ndioma zukhala bwanji apa ndiye nkhani yayikulu ndimene ukufotokoza kunena kuti chikhalidwe komano tingadziwe bwanji nanga tidziwa bwanji kuti awanga chikhalidwe inu experience yanu nditi kamene mungalangizire kandi chimwene wako kuti asi chimwene kodi ulindazi chimwene ndinawo ndithu alipo kwana chimwene ndetiyelekeze kunena kuti mchimwene wina akufuna atapeza mkazi wakhalidwe ndeweyo ifa kunena zoti mupezere mkazi wakhalidwe nzophweka koma kuti mumuuze kuti wakhalidwe uzamuzindikira pa ichi mwina iweyo uli mchina chimene ungathe kudziwa kuti kwama chimwene mwina osati kungothamangira ayi mutakatenga mkazi wakubalaka kuti atachikhalidwe iye ayi mkatengi wakuthyolo kaya wakuchi
pena pake is tricked is tricky kuti kodi munthu wachikhalidwe ndeuti komano ndikhulupirira kuti munthu mwina ngati anthu amene timakhulupirira kupemphera anthu amene timakhulupirira kupemphera timfunse mulungu mkazi wene tilumikizike naye komanso munthu umamuona ndithu mukakhala muli pa ubwezi paja umatha kumaona ziwiri zitatu nkhani yayikulu ndemene umatha kumaona ziwiri zitatu kuti izi mndeyo mangoti azasintha akakhala kubanja akasintha peza kuti munthu umayina ndithu uzipanga address uziona bwino muli pa chibwezi mucha eti of course ena amatha kukasintha kubanja malingana ndi zina komabe ukakati muli pa chibwezi paja umatha kuzindikirabe kuti mamuna uyuyu sandithandiza mkazi uyu sandithandiza ndeba ndima issues zina mwafuna kuti pange address musanapite patali apa ndikutha kumvesesa mmene iweyo ukulankhulira chifukwa statement yonena kuti pachibwezi imene iyi ndi imene yandigwira mtima chifukwa ndidawerengako buku lina buku limeneli Lanzata Theology amanena kuti abusa ngati iweyo uli munthu uri wopemphera kazimangochitika nthawi zina zako mazimva urumiki mkati mwako koma mkazi sunarani ndamanena kuti monga ifeyo anthu okhulupirira mbukulo amatero mwapeza mkaziyo musakhale naye ndi phuma pachibuku kungopezeka zomwe amtenga nthawi yomwe mwankwatira ndamanena kuti ngati muli pachangu kwambiri isachepere miyezi 6 cholinga mumudziwe nkhani ndi chikhalidwe chifukwa alesa amatha kuoneka wopemphera mu chalichi alesa amaoneka woyera mu chalichi koma tikatuluka pamenepo pamene pamakavuta ndamati mumudziwe nthawi zina kumamuona ndithu kumfufuza bwinobwino osati kumangocheza naye nzakoyo chimodzimodzinso azimayi ndi mbaliso yanunso imeneyi kunena kuti mwapezanso bwezi lanu lifufuzeni osati umangomvetsera mawu ake ndi mayendedwe ake ndi ndalama ndikapempha chakuti amandipatsa koma mfufuzeni amayenda bwanji akumachita zinthu zake bwanji pamenepo pamene mazadziwa zoti uyuyu ndi woyenera kuyenda naye kapenayi so tiyamikire kwambiri Elena mfundo imene yakuti pa ubwezi ndikukhulupirira kuti amalawi akutimva akutimva pamene tili nkukambirana nkhani imene yavuta pano ndionena kuti awazibambo akuti ndi bwino kukatenga mkazi kumudzi kapena kukakwatira mkazi wakumudzi kusiyana ndi antawuni muno ndeno maganizo anu ndi urani chifukwa izizi zayitika pakutsatira unena kuti akuli akaziwo akuzunza kwambiri antawuni muno pepa Elena kuti weso ndi mkazi komano akuti wantawuniso ndesindikudziwa zurani mbali nayo koma benkani kutero kuti akuti akuzunza antawuni muno nde aganiza zoti ndi bwino azitsetsereka kubwerera kumudzi kukayang'ana kapena kuwafusiratu makolo kumudzi mundiyang'anire mkazi kumene kuchapo nde nanga inuyo mukuti bwanji namba lake ndimene ili pansi pakanema wanuyo mungathe kutumiza SMS kapena kuyimba foni tiyankha panopa timvekonso ndemanga zanu kuti inuyo mumayiona bwanji nkhani imeneyi panali mfundo zingapo zimene Elenaso watitambasulira kunena kuti iyayi kwina kulikonse kumene mungampeze mkazi kwa mfundo imalondola umene kuti kulikonse kumene feti ngampeze mkazi nzotheka mkazi kukhala wabwinobwino koma akakumana ndi anzake azabweranso munjira iti yomweyo koma zimangoonekera pa ubwezi nde mungoonera ti masaini kuti awa wasanga tithandize chabwino tiyankheko foni. Hello GBS TV. Yaduka I think network. Chabwino pabwera papa uthenga umene akuyankhulanso wina kunena kuti hello ndine mili kumakhetha kumakhetha wakumudzi ndi wakutauni mchimodzimodzi kuno aliko kumatenga kumudzi koma alibe khalidwe ndipo amatha kumaponyerana mawu ndi
amuna amuna ake kuno ku Blantyre tiyamikira amiri kumakhetha mfundo ya amiri kumakhetha kunena kuti wakumudzi ndi wakutauni zafika pano chimodzimodzi chifukwa ukoko alipo kumeneko akumudzi wachikhalidwe cholakwikaso mukuimva nkhani ati kugawana zichewa wina kalankhula wina sowayankhula kuti kunama atiwe ineso olusa ikakhala chamba ndinasuta kalekale ndili mchekura ineyo namalira masewera tiyake phone. Hello GBS TV live lanu dzina ndi ndani komwe mukuimbira dzina ndi kumene mukuimbira Kulilongwe. Hello. akuyankha Kulilongwe mbaliti ndemanga yanu ndi ori chani tilankhuleni inu mukuiona bwanji nkhaniyi akazi akumudzi ndakutaoni chimodzi oho ngani yaikulu ndimene mwanenaija kuti munthu mwina mukakhala kuti munali pachibwezi mmadziwana mitima zikomo kwambiri tiyamikire kumeneko paja dzina lija mwati ndani asireni smart tiyamikire zikomo kwambiri asireni smart asireni smart zikomo azimayi tu akufotokoza kuti yayi osewa ndi chimodzimodzi ngani ikuvuta atu pano ndimene akuti chimodzimodzi kusakhalenso wina kusiyanitsa chifukwa chonena kuti ena amaona ngati kuti kumudzi kumene kuli wachikhalidwe kumasiya wantawuni kumathawa ati ndi njoka osadziwa wantawuni ndamene ali mchikhalidwe yayi tiyamikire akuti ine Yunusu Asamu kuno kubalaka zimenezo sizoona mkazi ena maimba mkazi chikhalidwe sizilengera kumudzi kapena mtawuni ayi koma khomo limene iyeyo wachokera kapena kuti waleredwa kumeneko akuti yetu big ati yamikira Yunusu Asamu chifukwa cha ndemanga yanu kumeneko akuteronso nawonso amenewo atsindika kuti yayi nkhani ndi chikhalidwe chomwe chija zakhala bwinonso kuti bambo ndi amene watani khulira kasita zina tayi poyamba pja azimayi ndokadabeti mango yanga chabwino tiyankheso foni. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuimbira hello dzina ndi ndani hello amagalasi tilankhuleni kuchilimba ku Blantyre magalasi ndemanga yanu ndi ori chani hello tawa chabwino zikumveka bwino ndithu
ayi tiyamikire ndemanga imeneyo amagalasi ndemanga yamphamvu kumeneko mayi magasi kuchokera komwe ku Blantyre kuchilimba apereka chitsanzo chabwino kwambiri kuti ngakhale mutenge wa mtawuni kaya wakumudzi wonse ndi chimodzimodzi zimangotengera mkazi khomo limene achokera chifukwa wina anatenga uko mkazi kuchoka naye kumudzi pita malo ena ake mpaka kuberekerako somana zotsatira zake nkukapezeka zoti kumene kucha pakachitikaso chinthu china. So nkhani imene imachitika ndi chikhalidwe mmene akufotokozera iwowa amagalasi mwamva tamayi magalasi ayankhula bwino kwambiri chikhalidwe akupereka ndithu ma example enieni ma living example osati nthanoyi akupereka ndithu ma example abwinobwino oti ayizachitika izizi motero ino mukuwabhakira iwowa kuti iwo ayankhula bwino umazasiya mkazi wabwinobwino ndipita kumuzi ndikatenga zosakhala bwino chabwino. Tsono apa pali ndemanganso ina imene ndiyosiyanira nako ndi ena tonse amene taponya koyambirira osati amene tikubwera kutsogolo koma amene taponya koyambirira akuti ine Peter kuno kumwanza akuti ndi bwino kukwatira mkazi wakumudzi chifukwa amakhala ndi khalidwe sako ndazinjoyi iya tiyamikire apita chifukwa cha ndemanga yanu ndemanga yamphamvu kwambiri ali ndi umboniso ndekutamene apita akutero ayi apita feta kunyadiraninso chifukwa cha ndemanga yanu kuti akazi mwamvata akuti zinjoyi ayi sapita nawo wakumudzi ukukuli disco sakapezeka amangomutsekera nyumba ndikupita kaye maganyo abamba akakhota ukukupita kuzinjoyiko hayi momwe monso yakoliyose ndolo paliso ndemanga ina kuti hello I'm George kuno kulilongwe mkazi wakumudzi ndi wakutauni palibe kusiyana koma zimangotengera umunthu ndi khalidwe lake tiyamikire a George mwamvantu nkhani a George sonawo ayika ndemanga kunena kuti mkazi ngakhale kumudzi olokutauni onse ndi chimodzimodzi nde kuti pamenepa ngati pali wina amene anali maganizo onena kuti ndi bwino ndilowere kumudzi kuthawa akazi mtawuni muno a George akhwacha kuti yayi komano apita ananena kuti no mkazi wakumudzi zinjoyi mayazi amene jaya amakukondaso kwa basi umakhala bambo nkhani apapa ndi khalidwe nkhani tu imene akuona anthu ndi khalidwe nde apanso palinso wina kuti ine Ishmael Katanga kunonso kulilongwe likuni akuti mkazi wakumudzi ndi wakutauni ndi chimodzimodzi pano dziko kwina kusindinaone bwinobwino komabe tiyamikire chifukwa chonena kuti kuti wakumudzi ndi wakutauni palibe kusiyana koma zikutengera umunthu awa ndi oyamba tinawerengaja Ishmael tsopano kunena kuti akumudzi ndi akutauni ndi chimodzimodzi dziko lidavenga aliyense akupanga zinthu wakutauni apanga zinthu wakumudzi akupanga zinthu Ishmael akutero kuti iyayi wakumudzi wakutauni anthu akupanga zinthu sana zichule angoti akupanga zinthu akuti chimodzimodzi tiyamikira Ishmael chifukwa chonena kuti ndemanga yanu kuti wakumudzi wakutauni akupanga zinthu akupanga zinthu tiyamikire nkhani tu ndi imeneyo nkutheka ena mwangotsekula kumene pano ndi pa GBS program imene ya Visual Radio timakhala tikukamba nkhani zochitika m'madera dera lanulo kwachitika chani nkhani imene yachitika kumeneko ngati yaphonya atulankhani athu kuti sadafikire kumeneko anthu amatha kutitumizira malingana ndi mmene zakhalira kumeneko kuti kuno kuli izi ndipo odandaula akuti mwakuti ndiye timaitenga nkhani imene ndi kuyiponya ku dziko kuti akudziko aweruze ife pano sife majaji koma inuyo amalawi umakhala ndi mayankho ndithu osangalatsa tiyankhepo sowina. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Hello lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Uno ndi
kunchenga utuwa boma lanji kutenga utuwa kunjerenjeri nzuzu ameneyo ndemanga yanu ndiyo tani ndemanga yane yakuti matavyano kose kuli mapora yani kumuzi kutauni chimodzimodzi kose usiku libwinoyo kalero kumuzi kunali bwino koma tsopano kose chimodzi chabwino ya taonga dada taonga tomene vapulikika chomene. hello upaja dzina lija ndi ndani? dzina anangofikira utchula kumene ali dzina sadanene tiyamikire kunchenga utuwa uko madera ameneyo okhanga ndi ndinapondako mchaka cha 2022 nde kumeneko nde ndikupene kwachokera ndemanga imene yakuti konseko siku libwino even kunchenga utuwa ngakhale kunchenga akuona zomwezo akuona zomwezo ati siku lipakola ya ndi chimodzimodzi ndi chimodzimodzi konse ndemanga yabwino tsona akunena ndi munthu wankulu kufotokoza iyeyo big man kunena kuti iyayi kumudzi kutauni kubola kalero kumudzi zinali beta koma panopa mmene anenera achikulire aja kunena kuti aishumaire kuti kulikonse akuchita zinthu kulikonse akuchita zinthu iyayi programu yake ndio mweija Visual Radio tili pano kukambirana pa nkhani imene anthu ena akunena kuti ndi bwino kakwatira mkazi kumodzi nanga inuyo mukuti bwanji izitu akungolankhula chifukwa chonena kuti anakumatana ndi matsoka akazi amene akumana nawo town awachita zinthu musayiwale uli woyimba uja bebu anayimba kuti akazi aku Malawi anaphatikiza onse osati wakumodzi kapena ku town akazi aku Malawi akundichita zinthu na ndichita zinthu zomwe ndichita ina amayi sisi nazone ine mpaka nakutenga mimba chicho sotumiza yeye ukatenga mimba zona ali nyumba yayi ndammangira basi gumulani akauza chibalo takagumula wandibwereketsani kulole kugumula nyumba ndithu osati yangotoka ndigula oyimbawa poyimba nyimbo zimakhala kuti zikuchitika zinthu zichaziona nde mwamuna pofikira taonako sabata yapitayo iyo akutinso mwamuna wina tsona iyo idali nkhani yakuti adapeza mkazi wokuti mkaziyo nthawi akanakwatirako azinatha amene chayipa nopapalipekera chilichonse kenako no wayamba banja lake wakalima kuchikazi kuja munda waukulu basi mkazi uja anakagwidwa chigololo kuyang'ana nkhope ya mamunayo yemwe uja mamuna wakale mamuna anangolusa ungotchetcha chimanga chonse zikuchitika anenakala ishumaire kuti alisachita chabwino hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira hello lanu dzina ndi kumene mukuyimbira dzina ndi ndani mwati ndani Maxwell ndemanga yanu ndiyo tani ndemanga yanga kumana kuti ona kazi kukuzi kibwino chifuwa majomu ameniwe makhala nthawi imeneyo chabwino umaso nthawi zina mungina zidika kelena mutu kadola kazi kumuleli manene kazi kadola kuona ndio katenga boyamba kukulima masasi chabwino zikomo kwambiri Maxwell tiyamikire fa ndemanga yanu
Maxwell nawonso ndemanga yawo akutsimikiza kunena kuti iyayi ndi bwino ndi kukwatira. bwino kutenga mkazi wakumudzi foti amawadziwa mavuto mavuto. pamene wantawuni muno amachita kudziwiratu kuti anthu amamwa mkaka blade pamafunika stoko Stone. pamene wakumudzi kungonyamula blade Blade yekha olo paliso blade palibe blade thobwa phala adya kugula mandasi akachita kuti mamuna koma kuti kungopita ndi sopo fanda onako anthu kokaonekera ndi masopo basi sopo basi. sopo akuti ananditengeratu ndi sopo ndichite nje chimodzi pamene wantawuni achita kufunsa kuti iwe Galimoto. kuonene kuti andiphunzitse ofika panopa ndamazingati kuti iwe ukapite kwa makolo anga ndi funika upite ndi mphatso zikuluzikulu kuti akaone kuti hayi munthu uyu si munthu yambayi komanso ananenanso mfundo ija unazakamba Elena kunena kuti nthawi zina mafunika kuona chikhalidwe kuti kodi munthu uyu amene ndikukhala naye mwachibwezi ndi zimene ndimafuna ine zikugwirizana chifukwa ena amatha kungotenga munthu tiye basi iweyo ndi mkazi wanga basi ndakukonda ukasintha komeko kena kuzachitika pamaliro kodi kumudzi kwangu kuti anangonena kuti chakunchewu foti nakumana kungwenya zaka zitatu zizalese sanapite kumudzi nanga simavuto achuma timati tipita ndapapa ndinapeza ganyu timati mwina tipite mwezi wamawa ndiomwe wamwalira amoto ndesindikudziwa bwinobwino ale awa olo kokafikirako kukachema akati mwana anali ndili anakwatira kodi amakamba zimene chonsecho mmayankhula anayi anakwatiwa kodi endalozi kusogonekera zinafeso anakwatiwa koma anakwatiwa amatero adakwatiwa kodi chonsecho mmayankhula ndikuza amayi ayi mwana wana kumutumiza yaferereze umarani koma tsiku limene lolo kodi anakwatiwa ndiye ayazibambo pamene takumana ndakaziwa tisamangoti abasi amene ndatenga tonse tikuyankhulana zina zake zimazavuta pamawa ndi chimene chimafunika kwambiri nchonena kuti mundziwe ndi mkatikati momudziwa ili mukapita naye kwawo makolo achikondi amanena ifeyo tikulakalaka wathu yatakwatiwa koma ali nkakhalidwe yake kulalata kamene kakaka mwina mukamva konse mwina anakwatiraku kangapo ndisana kuzeni ali ndi ana ngani anasiyana yesana nene zimenezo zidachitikako kwina kuti mwana wanga yemwe kakang'ono aka kumakayika pa status atatu waika ku behind ali ku behind the scene bali athupito kaona nkhope zofanana ndi ujayo zambiri iwe hayi pepani neyo nanga simadziwa kuti undikana undisiya adakwatira maona kuti undisiya tsona kuli mpumba yonseyi ukanangonena nkhani yake imakhala kuti simunayendetse dongosolo labwino ena timakanika kuti tichoke South Africa tibwere tidzakwatire koma timayitanitsa munthu wa ku Malawi akatipeze kumene kucha so ndifuna ndinene kwa anthu ngati inuyo ngati mukuonadi kuti simukufuna kubwera ndi bwino mwatume anthu ena ndaonako anthu akupanga kwati winayo palibe akuti iye ali ku America ndeti ngopanga ujeni chani agwirizira wina wake kena kanyamuka zitani azipita ku America ako bora ife tapanga zonse kuno kutaonako zimenezo zikhalidwe zikuchitika so ndi bwino kunena kuti titumiza achibale aone amfufuzi kuti ndi otani kumene mwakumanako abisa makhalidwe ena ukapeza umeja achibale friendship ndi anthu ena ndi ena amatha kuwaululira kuti kumene kuti sikopita tsono imeja ndi nkhokwe sisankha adimaki chilichonse imanyamula ntedza chimanga ndabva kulemba mabuku akuti chitsime chomwe ndi ana omwe chitsime chomwe ndi ana omwe ayayi munthu ayi ine kuli bwino ndithawe ameneyo sinkazi woyenerera kuti ineyo ndikhale naye so nkhani ndi imeneyo apatu ndemanga zidakabwerabe so akuti ndine gilingo ku area 44 ndekuti lilongo amene akazi akumudzi ndi omwe amakhala ndi makhalidwe abwino even dressing yokhayo akutero iwo imaonetseratu yani imaonetsa khalidwe
imaonetsa chikhalidwe chawo agilingo amene ku area 44 akutsimikizira kunena kuti akazi abwino amavala chitenje nditunga akuti ayamane ndabwino ali bowa akazi abwino kuli bwino yafa ngakhale dressing yawo imaonetsa chikhalidwe chifukwa akazi a mtown muno oona kuti kwabwera timalaya tasefasefa zankati zikuoneka motero ime ndi fashion ndaba azibambo ena amati izizi ayi amayiwala zoti ndi fashion ndi amati izizi ayi uyu ndeto olowerera kuti mayi olowerera mavalidwe anji awa so akunenetsa kuti pamakhala kuti dressing yawo imatha kuonetsa chikhalidwe chawo sananene dressing yake kuti ndiyorani chifukwa ena mmene tanena kuti dressing yawo ndi kuti mumapeza mukhwacha dressing ina iliyonse fa dressing yawo muzitha kuwaonetsa pali ena mavalidwe awo imaonetsa zokuti awawa avala iyi ndi fashion ndi pali ena mavalidwe awo amavala ndi zolinga zolakwika izi ndi maflashing azimayi ndikaflash amene ndikuti mchombo pa mtunda aliloli anthu adziwaso ndakuti ondifuna ndimbira ndimakhala tiyenieni kasiketi kakafupi nkwikaso siriti pati ndikuti zingoona nchafukayo ndiona chikulire masalire umaperekeza kuperekeza mmene akuyendera kuli kusolondwa skate zinatero anzathu ena akujambula video yawo ndatenga modelo wawo modelo mmene wavalira ngasiza umodelo nde nze bamba wina amadutsa komadu yang'ana chilichotsa kudabwa topili kuliyang'anitsitsa pena palipo kuti iwe nkumati mutu wako siurani sugwira iwe ukupanga chani paka noma muyendetsa chuchi ntsikana osapilirato bola yena amonera patali re amazibweza komada iyoyo ndi mbambande koma uyuyu ujiro kampeza nkumachiro muzungulitsa kumuyang'ana umulaunda bwinobwino awere mmene yeyo wadressera wamenya flashing ondifuna ndimbira so ziberezi ndi zimene agilingo akuonetsa kuti sazikondayi kuti akuluakulu mchombo kanayenera nziona ndekha usati kuti town yonseyi kuti azionera kuti fashion ichitike ndithu ndiyabwinobwino ufulu ndi wawina aliyense mavalidwe komano nkhani ngati imeneyo kuti pali zinthu zina zake nzoyenera kuzibisa zisamaoneke pa mtunda teteroko tangothirako show pang'ono mbali imene ungothirako show pang'ono mukuyankhula ngati abusa kuti sitinatero tikunena kuti ife ndi amalawi ena ndithu mina nenera zathu akuti mavalidwe amakhala abwino akumuzi ndeti kachitenje ndithu ndikhulu kati mavalidwe abwino kachitenje ndithu kansalu pakumuzi kuja nsalu siso wako pakhomo azathu nangasipa nova pakhomo mavala mmatiti majati bamshot ndekuti zonse zizi akabwera akuluakulu akumudzi ajano mafinyiko yang'ana kumbala akamadzasiya ti tikumwa ifo choti zachilendo zimene ndaona kutauni sindizo vala ndituka kabudula kwa nkari nkumabola dzampatsarine nkudzakupolamira tikutero pano pakanema wanu wa GBS programu ija ya Visual Radio katikati mokamba nkhani zochitika m'milaga m'midzi m'makomboni m'majombo anyamata ponyadira timangoti mu ghetto zochitika mu ghetto ndi zimene tikuzibweretsa m'malo ano wina kuti ine Mese ndi Martha tikuti akazi onse ndi chimodzimodzi sana nene kumene ayimbira koma ngoti ine Mese ndi Martha tikuti anthu awiri atsimikiza kuti akazi chimodzimodzi tiyamikire amese kumeneko komanso Amartha muwamva ndamvatu akuti ndi chimodzimodzi mugwirizana nawo atsikana amene ndikugwirizana nazo akazi ndi chimodzimodzi palibe siyana komano zimangosiyana chikhalidwe
Oho. akazi tonse ndi chimozimozi kwamwina amakhalidwewo namene akusiyanitsa komano chikhalidwe icho chikupezeka kulikonse chikhalidwe chili kumuzi chikhalidwe chili kutauni kumchengoru anena kale kuti yaye konse kulibe sikuli bwino ndekulisoza kuti konse kumapezeka zabwino kumapezeka so zimene anthu akuzidandaula ukapita kumuzi ukapeza zabwino kulingana ndi khomo limene munthu wakulira mwina khomo limene lanakula ndithu analangizidwa ndithu achikhristu kwapasidwa mwambo ukabweranso mtauniso mulima komoso kumchengoru anena kuti konse sikulima kola sikulima kola zonse kuli zonse mixture konse kwachema so amafa ndi amese antsindika ine ndi mese ine mese ndi mafa tikuti akazonse ndi chimozimozi angotsimikiza ndi azibambo muri bwanje kumeneko azibayiro akuyalero akuti tonse ndi chimozimozi tonse chimodzimodzi mukapeza mukabwera kutauni mutipeza ife amene timatere abwino ndi oyipa mukabwera kubuzi mutipeza abwino ndi oyipa tiyabikire apatu topic imeneyi zibambo ameneyi tithawe yankhula moremberera komabe nzabwino zinachitika kuti zinali bwino kuti akumane nalo tsokali kuti ena tiphunzirepo akuti amatha ku driving kalekale amarinamiza choncho sitiudziwa amene munapitako akuti wakweza anthu 50 nde nkumayiona ngozi kuti afuna uchititsa ndi munthu mmodzi kutsogoloko ndipo kuti ukumuthawa ukagwera kuchiphedi mufa anthu 50 kuli bwino ukachotcholeka mmodzi kamene sikakuyenda bwino usathawire sokuchiphedi mwina imene yamayishanga defensive driving chabwino ndangoganiza chabwino amatero azathu aku driving yakalekaleyo sikudziwa pano ngati akupitirira kuphunzira chochi akuti ndi bwino mmodzi zichitike ndi apapa zinali bwino kuti bambo mmodzi alire ching'ang'adza dzuwa likuswa mtengo kuvumbuluke nkhani imene kuti basi bwino mkakwatire kumudzi ayisono kumudzi kwapitani ayi sitingakukanidzeni komano mukasake ndithu khalidwe apire kumudzi komano akakhalebe tchelu kuyachelu ndithu maso otsegula makutu sotsegula nthawi zino matsekatu maso kungotsegula makutu ukayang'ana mkazi pena kutseka maso makutu kutsegula kumafuna zonse zikhale maso akhale oona makutu sakhale oona kodi zimatero yetuka umatha kusinzina makutu iyayi adani apatu pali mkazi wabwino inu mwatseka makutu basi inu kungopita mukaona ndi maso nokhamuona adi kuti awidi ni mkazi wabwino leti ayi chabwino chifukwa ena pofuna kupeza mkazi wabwino adapeza nazo mkazi woyipa amene samafunika kuti antenge anapezeka zoti antani antenga chifukwa chionera kuti nangasi akuti sichili chonse chimene chimaoneka chowala kuti mgolide ifo pali zina zimapezeka ziunyethima kunyethima kumene tunena kusi kuti kwa ndalama kapena kwa chani kunyethimanso kuoneka ngati kuti khalidwe labwino mali bwanji nkumachita kugwada muno bwino bwino kana mtsikana ukamadutsa yambani ndinuyo iwo matako mauyoyo ndafika amwene ndapeza kankazi koma chikhalidwe chokhacho kugwada pansewu kamaita kugwada ato mwana amene ine ndikamakatunga madzi ndikunyamulireni sikuti ndifuna ifama zichita kwa anthu ambiri peseko zoti akulandira ulagogwe nake atanyamula nkhuni mwana ameneyo analandira amene nditenga basi amene ndendapeza ameneyo ndikuona kuti muli chikhalidwe chabwino zikayambika kunyumba tsopano pamene amaonetsa mawanga enieni ndi msathu wina wake kaya ali mbali yakuti mbale wathu ameneyo mbale ameneyo ndikumufunsa kunena kuti kodi ino zidakhala bwanji kuti mutembenuke mtima akuti ineyo tu ndidali wovuta koma mkazi wanga amasala kudya kupemphera kuti ine ndinasintha atsogolera ndi mkazi wanuyo ali kuti atsogolera banja linacho chinachitika ndi chani atsogolere mkazi adasiya
kupemphera kuchita chilichonse pakhomo amangokhala pa foni. Inu madamu bwanji muchita izizi ndinatopa ndagwira kale ntchito yokuti mbenuzeweyo ndathana nazo ndiye adasanduka nochiphinjo ndadazuza ku nkhani ya uhule mkazi amuna akachokapo iyeyo walowa mwa abacha kubweza machitidwe akadangothawitsana ndi abacha nkumusiya munthu wa mulungu ndi ena zimaoneka ndithu nkhani ndimene yoyo zimangotengeraso pena kuti kodi nthawi imeneyo munthuyu wakubana chani azimangoti chabwino. Okay, akuti ine kwini kuno kumulanje ndikuti akazi a ntawuni samadziwa mavuto amamuna. Mukumva abale yanga samadziwa mavuto anda amavuto samadziwa mavuto amene amafuna sindi nunthumba sindiuze kuti amafuna atanthauzenji kumapetoko komano akuti samadziwa chani mavuto amene amafuna siku ndi siku munthumba. I think amafuna akambe choncho akuti ine kwini kuno kumulanje akazi a ntawuni samadziwa mavuto amene amafuna muyani atsiku ndi tsiku munthumba izizi akuti samatha kudziwa kunena kuti atanthauza kunena kuti mamuna kuti apeze ndalama pamakhala zinthu amangoziona kuti basi ine bola ndili mkanthu. So awa kuti vuto ndiloti anthu timafera kukongola sana zitchule dzina tiyamikirenso ndemanga yanu ngakhale simunazitchule dzina mwangoti anthu amafera kukongola mwaimva tinkani yasintha ya apa kuti ine Martha ndi Lusungu okuno kukang'ona akazi sasintha. Mfundo yawo riwo angorero basi akazi sasintha ndemanga imene tayiona apapa iyo imene yamalizira kuliponyera apapa pa ma SMS akutero kuti amapata akazi sasintha. So akakamba kuti sasintha kodi mbali imene iyi akukamba mbali iliyo sasintha kuti apa patu ndi atipindatu kuzotipoza kwayankhira zimene yosama tanthauza akazi sasintha. Sinde situkuza okay ndekuti ino mukhale noganiza mozama akazi sasintha nde olwakhale watingwa kumudzi ndiye mweyo ngatani chikhalidwe chonyasa nchonyasa ndengakhale mutamulangiza akhalabe muchiti mchomwecho nde uyuso wa ntawuni ngati ali wabwino osakhala wabwino sangasinthe ndi momwemo awansoto tikuganizira motero mu mfundo yawo chifukwa ngoti akazi sasintha. Yayi tiyamikire makamaka chifukwa cha ndemanga yanu kumenekoko. Apapa tikupita kumalicherechi tikupita kumapeto tikamaona nthawi yathu tsandi mphindi zinayi izo mwina nkutheka kunena kuti pali nkhani imene mafuna kuti mwina ndemanga ina muonjezere pa zomwe zachitikazi komatu mwatseka mwachangu ndimafuna kuti anthu ndi auze mwakuti ndi kanthawi kamene kanzanga Elena ndi nthawi yako imeneyi yokuti ungathe kukamba konso kuti m'bale wanga iwe mpaliziso apa pamwe aningonena mwa insamale mene anthu apereka mfundo zosiyana-siyana kuti ayi akazi akumuzi ndakutawuni ndi chimozimozi iyayi akazi nkhani ndi khalidwe la mkaziyo eti ena iyayi mukatenge mkazi wakumuzi kumuzi amatani amakhala ndi mavalidwe abwino. Ya mfundo ikulu imene ndatolapo ene apa njona kuti anthu amene tikamati iyayi mukapeze mkazi kumuzi akuti akazi akumuzi ndi akutawuni onse ndi chani ndi chimozimozi. Nkhani yayikulu yagona apa ndi khalidwe la mkazi ndi kumene munthuyo wachokera. Inu muziti ndikupita kumuzi kumene kuja mukangopita banja lina lake foti ndi wakumuzi koma mwina kumene kupitako
sanaleredwe bwino ndiyeti mukabwera naye mtawuni akupasaniso ni mavuto koma mukapita kumuzi ngati mukuona ngati ndibwino pita kumuzi pitani kumuzi koma mukayang'ane makhalidwe abwino. Kamuli mtawuni mwina mkhozo mangoti ayi mtawuni ili muno mulibe chani mulibe makhalidwe abwino. Yes. Komanso kupeza kasoti mtawuni so muli chani muli makhalidwe. Nkhani yayikulu yagona pa ndiyo kuti akuti khalidwe la munthu ndimene tikuyenera tiziyang'ana mwa munthu. Malo amene munthu yakuchokera akhoza kutipusisa koma khalidwe. Mwina kuthekaso kunena kuti munthu uyo amakhala mtawuni muno makolo na anaganiza zonyamuka ndi ana okupita kumudzi iwe nkumakati ndaona kankazi kumudzi ndikali ka mtawuni kadzagulitsa nthochi kali ka mtawuni kamagulitsa nthochi kana ndedutsa mwina kameneko nkakambe ndi makolo fama trasifa watu akuchitika mdziko muno ena nyengo imakauti yavuta mtawuni amathawira kuti kumuzi olo iyayi ku holiday kumene pafupi mmakhala ndino mtawuni koma pafupi mapezeka kuti ndezija zoti wampeza kenako chowerengeza choyambirira ndimafuna ndigulire foni. Okay darling ufuna iwe ndinsangala kakumudzi kameneko ufuna foni yanje yatachi koma ikhale iPhone iwe Jesus iPhone wakumuzi wayiziwira kuti anipaka kuti ya ndi chimozimozi technology asiko ndafika pena pali ponse nkade ndionera kuti nkazi wina aliyense ndi chimodzimodzi. Tikutengera makamaka chifukwa cha ndemanga zanu kuti nkazi ndi chimodzimodzi komanso tiyamikire amene mumati ndi bwino kalenga nkazi wakumudzi amadziwa mavuto komanso chikhalidwe. Enanso tiyamikire amene akunena kuti kulikonse kumakhala zovuta chifukwa chonena kuti malingana ndi mmene inuyo mwayi wanu wachitikira choice chisankho chanucho mmene mwachichitira mwina kutheka mwagwira wabwino kapena amati kukwatira mkumbuyo komwe zimatotheka kapena mwaphonya chabwino. Langa dzina Daniel Philip Chavula ndinalinso ndi nzangayo ine langa dzina Elena Tembo. Yes pano pakanema wanu GBS program ya Visual Radio osayiwala pa makina amene amaonetsetsa kuti chilichonse chikhale bwino. Romeo Khazika timakunyadirani nonse. Ziko.